vanandi vinjero wachuta wari kuvika mukati mwawo mbweni vyakugomezgera kung'anga ndiko vinjero vavo ndikovukamarira kung'anga vantu vakuburunduzika vantu vanteura mizimu yawo ikuya kuti jakufa para wa muntu chigomezwa ika kung'anga nanga uwe kuti ukuyenda pamseu kwari ukuenda mgarimoto kwapa isho kuyendapo chiri chose apo kuyenda ureke kuyana kuti ndiwe wa moyo ndiwe muntu wakufa para wa muntu wagomezga kung'anga para wa muntu chipurikano chako wachichita kung'anga para iwo wamweneko kujiona kuti ndiwe wa moyo yaye ndiwe wakufa chifukwa mzimu wako ngwakufa. Haleluya. Chifukwa mzimu wako ngwakufa. Muntu uyo mzimu wako kwa wa moyo ni muntu mwene chipurikano chikamwa chiuta wagomezga mafumu chiuta mwene kongono zose chifukwa kumanya kuti